بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ялсаман тӀебоьдучу некъ буьйцуш дара-кх вай. Ялсаманна тӀебоьдучу некъ, ялсаман ахӀлу бийцара вай, ялсаман чу кхочуш болу нах хӀун Ӏамал йича кхочу а дийцара вай. Тахана цу тӀебоьдуш болу некъ хьахор бу вай боцца. Ша ялсаманна, ша ялсамане кхачар доккха дарж ду иза. Ялсамане кхачар доккха дарж ду. ТӀаккха цу юкъе боьдуш болу, цу тӀебоьдуш болу некъ а къахьега безаш некъ бу иза. Цхьа шеко яц. ТӀаккха ялсаман тӀебоьдуш болу некъ буй, иза хьайн дегӀан лааман дуьхьал вала везаш некъ бу. Хьайн дегӀан лааман дуьхьал вала везаш некъ бу. Цу тӀе воьдуш волу саг бакъволу ният долуш, чӀогӀа лаам болуш хила везаш а ву. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь муха аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «حجبت النار بالشهوات», аьлла цо. «حجبت النار بالشهوات». Жоьжахати дегӀан лаамашца дӀахьулйина баха. ДегӀан лаамашца дӀа. То есть дегӀан лаам ахь кхочушбича, хьо жоьжахати кхочуш бохург ду иза. ТӀаккха «وحجبت الجنة بالمكاره». Амма ялсамане цхьа хала долуш долу хӀуманашца дӀахьулдина баха. Ялсамане хала долуш, и хала долуш долу хӀуманаш хьо чекхваьлча, ялсаман чу кхочуш бохург ду иза. Иза а Бухари, Муслима барт хилла долу хьадис ду. Иштта Насаи, Тирмизи чохь деана долу хьадис ду, Абу ХӀурайрас дуьйцу: «لما خلق الله الجنة قال لجبريل». Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсамане кхоьллинчу хенахь Жабраиле элира баха: «ГӀой хьажа, فانظر إليها», аьлла. «فذهب فنظر إليها», дахана Жабраил хьаьжира баха цу ялсамане. ТӀаккха цо элира баха: «وعزتك», аьлла. Хьан сийлалца аьлла. Хьан сийлалца, «لا يسمع بها أحد إلا دخلها». И ялсаманех лаьцна цхьанне хезахь, и цу чу кхаччане кхочур ма ву, элира баха Жабраилс. То есть и цу тӀе гӀертар ма ву иза. Просто цунах лаьцна дуьйцуш хезахь, цу тӀе гӀертар ма ву иза, элира боху. И чу кхаччалц цу тӀе гӀертар ма ву иза. ТӀаккха «فحفت بالمكاره». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и цунна гондахь йолуш йолу, цунна некъаш дуй, и некъаш кечдира баха нахана ца дезаш долу хӀуманашца, я халонашца кечбира баха некъ оцу ялсаман тӀебоьдуш болу. ТӀаккха юха а гӀой хьажа, элира баха Жабраиле. Юха а гӀой хьажа, муха хета хьайна аьлла. «فذهب فنظر إليها», дахана Жабраил хьаьжира боху, хьаьжинчул тӀаьхьа цо элира боху: «وعزتك لقد خشيت ألا يدخلها أحد», аьлла. Хьан сийлалца дуй ма бу хьуна ша, цу чу цхьа а ца кхачар ма кхера хьуна ша хӀинца, элира баха Жабраилс. Цунаха ялсамане боьдуш болу некъ дегӀан лааман некъ бац. Ялсамане боьдуш болу некъ хало некъ бу. ТӀаккха цу тӀе воьдуш волу некъаца къахьега дезаш ду. Цу тӀехь хало хуьлуш ю. Цул тӀаьхьа бен кхочуш вац ялсамане. ТӀаккха хьо дегӀан лааман тӀаьхьа ваьллачул тӀаьхьа жоьжахати кхочуш ву хьо. ХӀинца хьадисехь аша тидам бинехь, деанарг дӀахьулйина аьлла деара-кх, и хьиджаб бохург, хӀинца муха, бойца дӀахьулйина, ахь и бой хьо тӀех иккхинчул тӀаьхьа, хьо я жоьжахати чу кхочу, хьо дегӀан лааман банаршах тӀех иккхинчул тӀаьхьа. Ялсамане хьалха дӀатоьхна йолу банарш, уьш халонан банарш ю. Оцу халонах хьо чекхволахь, ялсамане кхочу бохург ду иза. Ткъа цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина дерг хӀун ду, тахана, масалан, и вай юьйцуш йолу халонаш ю, ялсамане тӀе кхочуш йолуш йолу халонаш. Уьш цхьа муха, и цхьа кхача йиш яц бохург дац шуна иза. Масалан, Ӏибадат ду-кх. Ӏибадат адаман хала ма дуй иза. Ламаз, масалан, марха, хьаьж, закат. И шен дегӀан лааман тӀаьхьа волуш волу сагана муххале а хала ду иза. Цундела хӀинца и хало ю шуна цигахь юьйцуш ерг. ТӀекхача йиш яц бохург дац шуна. Масалан, ламаз дан деза, ламаз лардан деза, оцу ламаза тӀехь собар дан деза ахь. ТӀаккха, масалан, хьайн йовха елахь, шийла елахь, ламаз эцна ламаз дан деза ахь. Масалан, боху вай. Мел кӀеззиг дерг ду шуна иза. Цул тӀаьхьа и лардан деза ахь велла дӀаваллалц. И ламаз лардан деза ахь велла дӀаваллалц. Цул тӀаьхьа, цу тӀехь хьайн тӀе оцу Ӏибадат тӀехь или окху дин тӀехь хьайн тӀе Ӏотталуш йолу хало тӀехь собар дан деза ахь. Халонаш тӀе ма Ӏитталой дин тӀехь, дин тӀехула цхьа жима дискомфорт хуьлу, масалан, муххале тахана нахана юкъахь яьржина боьхаллаш царна. Я, масалан, оьгӀазло дӀахьуло езаш хуьлу хьан. Я, масалан, къинтӀера вала везаш хуьлу хьан. ТӀаккха я хьайн даьхнех сагӀа дезаш хуьлу хьан. И хьуна ца дезаш хӀуманаш ма дуй уьш. Хьуна хьайн нафс сецо дезаш хӀуманаш ду уьш. Хьо хьайн дегӀан лааме дӀа а ваьлла, хьайн луъург лела а деш, хьарам-хьанал ца къастош, хьо леллачхьана жоьжахати кхочур ву-кх хьо. Цул атта некъ бац. И бохург ду шуна иза. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдинарг и ду. И ялсамани тӀебоьдуш болу некъ собарийн некъ бу, собар оьшуш некъ бу, а жоьжахати тӀебоьдуш болу некъ дегӀан лааман некъ бу. Хьайна луъург ахь леладичхьана хьо, Хьо хьайба санна хьо дӀаӀийчхьана, хьо акхаро санна хьо дӀаӀийчхьана, хьо жоьжахати кхочуш ву. Хьо адам хилла, хьо адам хилла, хьайн дегӀан лаамна, хьайн дегӀан лаам юха а тоьхна, АллахӀан лаам кӀел а вахана хьо дӀавоьдахь, сийлахьчу АллахӀ Дала шен ялсамане кхачош ву хьо. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаман ахӀлунах дойла вай. Цул тӀаьхьа ялсаман чохь болуш болу нах дукхахберш муьлхаберш бу аьлла, Делан Элчано хьахийна-кх уьш. ТӀаккха дуӀафа, гӀийла болу нах буй, гӀийла болу нах, нах цхьа тидам ца беш, цхьа миска пекъар кху дуьнен чохь, цхьа миска пекъара шайн цхьа Ӏибадат деш, цхьа цхьанне ву вац ца хууш, цхьа шен гӀийла Делан хьакъ дӀалуш Ӏаш хилла болу нах барий, уьш дукхах болу ялсаман чу боьлхуш болу нах бу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, къала, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «ألا أخبركم بأهل الجنة», аьлла. Хаам бой ша шуна дукхах болу ялсаман ахӀлу милаш бу аьлла. «قالوا بلى». Цо элира боху: «كل ضعيف متضعف». Или متضعف. ХӀо, цхьа гӀийла пекъар, гӀийла пекъарш буй, уьш бу шуна элира боху. «لو أقسم على الله لأبره». Цо АллахӀе чӀагӀо йича, АллахӀ Дала и чӀагӀо кхочушйийр ма яра цунна аьлла. АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг дика йолуш дуй. АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг дика йолуш, то есть Делан лай ву иза, амма пекъар гӀийла цхьа пекъар ву-кх дуьнен чохь. Уьш дукхах болу, Нававис муха боху цунна шархь дечу хенахь, цунна маьӀна хӀун ду, ضعيف متضعف аьлча, цунна маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, нах гӀело еш. Нах гӀело еш, нахана цхьа муха цунах, цхьа лахара хеташ. ТӀаккха цунна тӀехь кураллаш еш. ТӀаккха цунна а дуьнен чохь долуш долу хьал тиша хилар бахьана долуш дуй. Иза уьш бу шуна уьш боху. Уьш бу шуна уьш дукхах болу ялсаман ахӀлу берш. Имам Ахьмада далийна, Бухари, Муслима чохь дуй хьадис, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху: «قمت على باب الجنة», ша ялсаман неӀаре дӀахӀуьттира боху. «فكان عامة من دخلها المساكين». Дукхах болу оцу ялсаман чу боьлхуш болу нах пекъарш бара боху, мисканаш бара боху. «وأصحاب الجد محبوسون غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار». Амма ахча долуш, таро йолуш болу нах барий, уьш совцийнера боху хьесап дан. Церан бухгалтери йоккхура боху цо. ТӀаккха и жоьжахати нах жоьжахати бахийтира боху. Ша, «وقمت على باب النار», ша жоьжахати неӀаре вахара боху Делан Элчано. «فإذا عامة من دخلها النساء». Дукхах болу цу жоьжахати чу боьлхуш болу нах зударий бара боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ибн Ӏаббаса дийцина: «اطلعت في الجنة», ша ялсаман гойтинера шена боху АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Ялсамане гойтинера шена, «فرأيت أكثر أهلها الفقراء». Дукхах болу ялсаман чохь болуш болу нах пекъарш гира шена. «واطلعت في النار», и жоьжахати гойтинера шена боху, дукхах болу цу чохь болуш болу нах зударий гира шена боху. Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. ТӀаккха цунах, ша ялсаман чу кхача даьхни дац шуна оьшуш дерг. Ялсаман чу кхача дезаш дерг Делах кхерар ду. И мел пекъар, и мел миска тӀехьаьжча вайна цхьа чӀогӀа кӀеззиг хеташ, цхьа а мах ца хеташ иза валахь а, амма АллахӀан гергахь лам санна ву шуна иза. АллахӀан гергахь веза ву шуна иза, и ялсаман ахӀлунах хила йиш йолуш ву шуна иза. Цундела и кху чу де дуьнен чохь долуш долу хьесапаш дуй, уьш дац шуна АллахӀан гергахь болх беш дерш. Дуьненца вайна тахана мел долу хӀума, дуьненца сравнивать деш ду-кх вай, я нахана юкъахь вевзаш хиларе, подписчик хиларе, цхьа хьайна динг хиларе, иза аьлла. ВаллахӀи, АллахӀан гергахь цхьа чуьрк тӀомал мах болуш хӀума дац шуна иза. АллахӀан гергахь Делах кхерар ду. Делах кхераш волу сага сийлахьчу АллахӀ Дала вазвеш шен ялсаман чу кхачош ву. ТӀаккха кху тӀера хьан хаттар кхолла, кху тӀера хьан хаттар кхолла, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, дукхах болу жоьжахати ахӀлу зударий хилча, ткъа ялсаман чохь, масалан, зударий дукхах бу я боьрша нах дукхах бу аьлла, хаттар кхолладича хӀун до вай? Цу тӀехь Делан Элчан заманехь къовсам баьлла хилла, къовсам баьлла хилла цу хьокъехь, масалан, дукхах бу я бац аьлла. ТӀаккха Абу ХӀурайрас хӀун аьлла хилла: «أن النساء في الجنة أكثر», аьлла. Абу ХӀурайрас аьлла хилла, хӀун ду, ялсаман чохь зударий дукхах бу аьлла цо. Ялсаман чохь зударий дукхах бу, хӀунда аьлча Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن أول زمرة تدخل الجنة على صورة القمر الليلة البدر», дуьххьара ялсаман чу боьлхуш болчеран сифат дийцина, цул тӀаьхьа, цунна тӀаьхьа тӀебоьлхуш болчеран сифаташ дийцина, церан хазалла юй, беттас санна къегаш хир бу, кхидерг, кхидерг аьлла. Цул тӀаьхьа элира боху Делан Элчано: «لكل امرئ منهم زوجتان اثنتان», аьлла. ХӀора боьрша сагана ялсаман чохь ши зуда хир ю элира боху. ХӀора боьрша сагана ши зуда хир ю аьлла. ТӀаккха: «يرى مخ سوقهما من وراء اللحم وما في الجنة أعزب». Ялсаман чохь зуда йоцуш цхьа а хир а вац, и зударий до того хаза болуш, цӀена болуша, церан церан кога тӀехь йолуш йолу, цу юкъахь йолуш йолу деӀарг юй, тӀум юй, иза гуш хир ю, до того цӀена хаза хир болуш уьш. Аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза кху, цо аьлла, иза хӀора сагана ши зуда хилча, я зударий дукхагӀа ма хуьлу, хӀора боьрша сагана ши зуда хилча, зударий дукхагӀа хуьлу ялсамани чохь. ТӀаккха цхьаболчара, уьш мел берш дуьнен чохь хила болу зударий бац аьлла жоп делла. Мел берш Дала кхоьллина хьуранчаш ма буй, Дала кхоьллина. Ялсаманан кхоьллина хьуранчаш бу. ТӀаккха цундела иза билгал дац аьлла цара. Цхьаболчара хӀун аьлла? Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀинца далийна долу хьадис дарий, «رأيتكن أكثر أهل النار», аьлла цо. ХӀай зударий, сакъалуш хилалаш дукхагӀа болуш, дукхагӀа болу жоьжахатин охӀла зударий го шуна шена аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, амма Ӏелимаш наха, масала, Ибн Хьаджарс, кхечара жоп муха делла, иза бохург дац, уьш жоьжахати чохь дуккха а бара аьлла, ялсамане кхочур бац бохург дац иза. Цхьаболчара хӀун аьлла, и жоьжахати чу кхочур бу, дукхагӀа болу зударий жоьжахати чу кхача хьакъ долуш хир бу, амма цу чуьра арабохур болуш бу уьш аьлла. Уьш арабохур болуш бу, хӀунда аьлча бусулба верг жоьжахати чу кхачахь аравоккхуш ма вуй. Амма Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, масалан, деана долла, хӀинца и кхерам тасар ду-кх и зударш, масалан. И зударий жоьжахати баха бахьанаш дуккха а цаьргахь долу дела ду иза. ТӀаккха и царна юкъера, масалан, цо хьехадина долу бахьанашах ду-кх шаьш шайн дахаран реза ца хиларий, баркалле уьш ца хиларий, и хӀуманаш жоьжахати кхачо тоам болуш хӀуманаш ду уьш. Иштта Ӏелимаш нах, масалан, Къуртубис дийцина иза, и жоьжахати чохь дуккха а хилахь а, ялсамани чохь а уьш вайна ма-хаъара дуккха а буй хууш ду. Цундела цхьа билгал далил дац, хӀан-хӀа, дукхагӀа болу зударий жоьжахати чохь бу аьлла, уьш, масалан, дӀатаса йиш яц. Я цхьа билгала вайна хууш хӀума дац иза, масалан, дукхагӀа муьлха хир бу ялсамани чохь, боьрша нах бу, я зударий бу, кху дуьнен чохь болчарах боху шуна. Амма ша зударий дукхагӀа хир бу вайна билгал ду, хӀунда аьлча хӀора сагана ши зуда хуьлуш волча, цхьа шеко яц, уьш два раза дукхагӀа хуьлуш бу. ТӀаккха ша зударий дукхагӀа ма буй боьрша нахел а. ТӀаккха дуьнен чохь а дукхагӀа бу уьш, шуна ма-хаъара, дукхачу хьолахь, дукхагӀа пачхьалкхашкахь а зударий дукхагӀа хуьлуш бу. Цундела и дукхагӀа кхоллар бахьана долуш, уьш дукхагӀа ялсамани чохь бу, дукхагӀа жоьжахати чохь а хила там болуш бу. Цундела Делан Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана хьадисехь: «انظروا هل ترون شيئا», аьлла. Цхьана дийнахь къигарчий гира боху Делан Элчанна. Къигарчий гира боху, оцу къигаршна юкъахь цхьа цӀий къиг яра боху. ЦӀий зӀок йолуш къиг яра боху. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца и къиг гой шуна оцу къигаршна юкъахь муха къаьсташ ю. «لا يدخل الجنة من النساء إلا من كان منهن مثل هذا الغراب من الغربان», аьлла-кх цо. И зударшна юкъахь долуш долу хьал муха ду шуна аьлча, хӀинца оцу къигаршна юкъахь къаьсташ цхьа къиг ю-кх аьлла цо. Иштта кӀезиг хир бу шуна ялсамане боьлхуш болу зударий зударшна юкъахь аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунаха, амма ялсамани чохь зударий дукхагӀа бу я боьрша нах дукхагӀа бу аьлла, кху дуьнен чохь болчарах аьлча, иза Аллаху аӀлам, Аллахьан Ӏилманга хӀума ду иза, амма ша зударий аьлча, хьурул Ӏийна, кху дуьнен чохь хилларш мел берш вовшах тоьхча, уьш ша ялсамани чохь дукхагӀа хир болуш бу, Делан Элчано ма-аллара. Кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.